Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, es kuv yuav los hais txog ib co tshuaj es yog peb tus niam dab laug nws nqa tuaj tso ntawm peb, faj rau peb muag pab nws muag na. Es nws zoo xws li es yus ua riam ua txuas raug los yog ua tauj hlais tej, es yus muab nws tsau cawv coj los ywg rau ces nws mob mob nws zoo qhov nqaij nqawm zoo zoo li os, es nws tsis voos tuaj na. Seb leej twg nyiam yuav no ho pab yuav, ho nws zoo rau cov es ua ntsawm doog, doog ntshav rau ntawm koj tej nqaij na, doog tej qho me me dub dub doog ntshav ntawd ces koj muab coj los pleev pleev es zuaj zuaj rau los nws kuj zoo thiab. Ho cov es mob mob laug mob pob txha tej ntawd, es mob pob txha tej ntawd ces koj muab tsau cawv haus rau los kuj zoo tib si na. Es ib pob ntawm koj yog 50 txhiab. Es yog leej twg nyiam los ho yuav, cov lawv ntseeg lawv siv dua zoo lawm lawv kuj yuav ntau tshaj plaws na. Es kuv niam dab laug nkawd twb nqa ntshe yuav muaj plaub tsib caug pob li os, tab sis twb muag tag. Ziag no es tshuav rau pob khoob khoob xwb es yog kuv muab los nej saib es nej leej twg nyiam thiab no ces pab yuav na. Kuv mus nqa los. No na, yog cov no ne, ib pob li no mas 50 txheeb os. No ne, poob ib daim thiab. No ne, ces nej tsis pom zoo li, ntshe nej tsis pom. Saib na, lawv cov es lawv ntog tsheb doog es lawv niam muab thaum es niam dab laug nkawd tsis tau nqa tuaj muag na, niam muab es lawv coj mus pleev zoo ces lawv twb yuav na. Es yog leej twg nyiam no los ho pab tuaj yuav ntawm peb na. Ib zaug no tshuav rau pob tab sis niam hlob tuaj yuav ib pob ces tshuav tsib pob, leej twg nyiam tuaj yuav ces tuaj tsuag tsuag thiab tsam tag. Yog tias leej twg ho nyiam yuav es tuaj yuav tag no los wb mam hais kom niam dab laug nkawd rov nqa tuaj ntxiv. Tus no ces tsis yog tshuaj dag, tshuaj tiag os. Es yog niam tus dab laug ntxawm hauv tsev na, nqa tuaj ntxiv thiab, ntxiv ces ntxiv muaj mob mob ntxiv kuj tsis haus muag zuag tej xwb ho. Txiv Xyooj mas haus kawg na, txiv Xyooj haus tau zoo heev, txiv Xyooj twb hais kom lawv pab yuav lawv kuj yuav thiab, txiv Xyooj twb haus cawv na. Es cov tshuaj tsau cawv no txiv Xyooj twb haus os. Es leej twg tsis ntseeg no los kuj nug txiv Xyooj, kuj nug kuv thiab li na. Yeej muaj tiag thiab ho yeej siv zoo thiab, thiaj muag thiab tsis yog tshuaj cuav li os. Es tshuaj tiag mas cov no es nyuaj muaj nyuaj mus muab no na. Dab laug nkawd hais mas nyob puag saum tej lub qab tsuas zoo zoo tej ua tej txoj hmab me me tej yus mam lauj lauj tau tsheej pawg mas yuav coj los es mam li, yus lauj lauj tau tsheej pawg mas ev coj los txhoov ziab na, ib pob no 50 txheeb. Nws kuj tsau cawv nyob, nej nyiam tsau ntau tsau tsawg, nej yuav tsau 5 lib los yog tias ib hwj 1 lib tsib ko nws yeej tau tib si na. Es yuav coj mus tsau siv. Raws li ntawm peb na, es niam nqa los thaum niam dab laug nkawd pub ib pob rau niam, niam nqa los tsau mas cov Hmoob hauv zej zog twb hliv mus pleev pleev, twb siv siv zoo dua lawm es lawv kuj yuav me ntsis na, lawv kuj yuav ob peb pob, niam dab laug nkawd nqa li tsib caug pob tej tab sis nkawd tuaj ib zaug nkawd kuj nqa 20 tawm pob tej ces lawv yuav tag zaug thib ob ces ntshe nkawd nqa muaj 30 pob tej ntawd ces lawv yuav tsis tag thiaj li tshuav rau pob ces niam hlob nyuam tuaj yuav ib pob ob hnub ib lawm ces ib zaug no tshuav tsib pob. Nkawd nqa tuaj ntxov ntxov kuv twb xav tias kuv los qhia nej no los tab sis tsis khoom li, tseem ua liaj ua teb tej tsis tau qhia nej na. Es yog nej pom no ces yog nyiam ces ho pab tuaj yuav, pab niam dab laug nkawd yuav na. Es ntsib nej li no xwb os.